Nüüd olen muidugi tagasi tulnud Eestisse, noh, sain seal reisida natuke aega. Ja nüüd on meid see putsis, et nüüd kui ma tagasi olen, ma pean oma noh, Eesti sõpradega uuesti jängima. Ja muret teeb mulle see, et nagu mulleks, ma ei ole treeninud, anja. Ma ei ole oma alkoholismi treeninud terves aeg, kui ma Austraalias olin. Anja. Seda Austraalias kultuurselt, noh, inimesed joovad pidudel alkoholi ja värki, aga see rohkem nagu toetab pidu, anja. Ma võtan paar siidelt sisse. Kus eestlased, meil on eesmärk, on ju, alkohol, on ju. Tule, oled sa kunagi läinud kellegi sünnale ja ta on mingi, no ma tegelikult teen seda sünnat kainet, sa oled mingi, mine. Ütled oma naisele, tule võtta kümnekas ümbrikust välja ja mine poodi, tule ostama. See fucking vend sinna. Kõik mu sõbrad, nüüd ma pean hängima nendega sammu, mida seda Eesti mehed, me, nagu, me joome eesmärgiga vittu, on ju. Nagu meil kõigil on vaatas üks sõber, kes helistab sulle juba kolmapäev, et laupäeval on pidu minek, on ju. Ta juba kolmapäev helistab sulle, et türa ma tahan pühapäeva haigla särgata, on ju. Täiesti perse, sa oled valmis või? Pead ette valmistama, et mälus olla lihtsalt. Nagu kui palju kordi ma lähen seda kuskil Eestisse, mingi pubisse juuab kaheksa mingit Eesti venda sisse, aga üks vend on juba lihtsalt... Tüüp lihtsalt kantakse baari äärde. Pea kallutatakse taha, kallatakse shotte veel sisse. Kui ma käisin kaks nädalat tagasi, käisin ööklubi stuudio, seal mingi vend läks lihtsalt, vetsu läks kandikuga. Tüüp oli vetsu poti ääre, lihtsalt, ei no tuna ma mingi pede ei ole, no. Eesti meestel on oma lemmik outfit, mida juua, või tähendab, mida see kanda, kui nad jooma lähed. Ja sul on need teksad, kuhu võib oksendada. Koduvõtti on kõrdi ketiga kinni pandud, on ju. 50 eurine siin pangakaarti ei võta, on ju. Mingi saia puru veel, et koju jõuda, on ju. Pead olema valmis, siis et täiesti dementne olema, no. Aga Eesti naised, täpselt samamoodi, täiesti putsiis. Te panete ka hullu, on ju. Kui ma olin Austraalias, siis ma mingi ette hängisin ühes hostelis, seal oli kaks austraalias, kes elasid seal. Siis nad rääkisid, et oi, me elame siin hostelis, et üle siin on sitaks ägevad, backpacker, tšikid käivad, saksased, hiirlased, tšikid käivad, reegleid ei ole, wuu! Jood nendega kepine, elu on. Ja siis jõudis teema, siis ma ütlesin, et ma olen Eestist, siis üks vend oli, aga sa oled Eestist või? No, me ükskord üritasime Eesti tüdrukutega ka võidu juua, jah. Märkasime mõlemad okseloigus ja rahakott oli läinud, noh. Ma põin Eesti hümni käima lihtsalt täiesti putsis. Vaata, et Eesti, vaata, naised te nagu valeta, vaata, kui mehed on see, et tule laupäev, ma olen mälus, on ju. Siis Eesti naised te nagu valetate algus, on ju, oma peikale ütlete, et Liisa sünnipäev, no come on. Panete need kuradi tikk-kontsad peale, see kleit, see väike käekott, kuhu ei mahu kuradi telefon ka sisse, on ju. Kodus, on ju. Tule, siis oletegi kell kolm öösel Veenuse ees. Mis mõttes me sisse ei saa? Tule, ma käisin väljas Tallinna kesklinna. Kurat, kell on kaheksa. Päike ei ole veel loojunud, kui juba mingi piff oksendab butterfly ees. Teine sõbranna ajab veel juukseid. Kurat, Mari-Liis oksendab kiiremini persse. Küll happy hour lõpeb kell üheksa. Millal sa sinki sõid, kurat, küll. Tule, ma nägin Telliskivis, nägin tüdrukute, no, Eesti naiste banded, need on ka väga hirmsad, on ju. Sest neil on see põhiliider, see troll on kõige ees, on ju. Kes siis koordineerib teisi neid piffe, on ju. Ma nägin Telliskivis, nägin ühte trolli, kellel oli üks konts puudu ja pidule. Kui sa kaotad ühe oma kinga ära, kas koju ei lähe juba vä? Tule, sellepärast Eestist ongi korgijook ära kadunud. Sest vittu raske on. Tule, lähed Lastamäele mingi Evgeni Regbeta, pliat, paneb hobusega magama, pliat.
Lähed kuradi ööklubi, paned seal, paned seda, paned veel koldreksi ka sisse, valu vaigisteid, 8 gin toonikut. Aga sa ei teanud, et piibe on ju Saaremalt pärit. Piibe on ikka tantsupõrandal, all the single ladies, all the single ladies. Piibe tuleb juurde, oota, mis asja sa panad ei tühe toosi, tule pane siis juurde.